Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Anou get bann tit zedi 18 novam. Premie madam ki pou asim fonksion antan ki sef ziz, Rehana Bibi Mungly Gulbul, finn pret serman zordi dan State House an prezans Premie Minis ek Prezidan Larepiblik par interim. Bann lekours ipik pou rekoumans difize apartir sa samdi la lor bann senn MBC. Enn akor finn konkli ant MBC ek MTCSL. Moris finn ranport pri meyer stilis lor 32 pei avek partisipasion Fashion and Design Institute. Sete pandan setiem edision Salon Internasional Textil dan Djibouti. Lor rezis internasional, bann lotorite dan New Delhi finn ordonn fermtir bann lekol akoz polision atmosferik. Repiblik Moris ena enn nouvel sef ziz, Rehana Bibi Mungly Gulbul finn pret serman zordi dan State House devan Prezidan Repiblik par interim Eddy Boissézon. Se enn seremoni ki finn fer dan respe bann protokol saniter ek an prezans de bann ot personalite parmi Premie Minis. Nouvel sef ziz finn osi resevwar tit GOSK okour de sa evennman la dan Redwi. Rehana Bibi Mungly Gulbul plas sa loner la lor perseverans de so metie. Alor ki Pravind Kumar Jugnauth finn dir ki se enn moman istorik pou pei ek premie madam ki alatet zidisier. Anou get kont randi Abdel Bolaki. I, Bibi Rehana Mungly Gulbul, solemnly affirm that I will well and truly serve Mauritius and the Constitution in the office of Chief Justice of the Supreme Court, and I will do right to all manner of people after the laws and usages of Mauritius, without fear or favour, affection or ill will. Cette nomination représente un nouveau chapitre dans une longue carrière de 38 ans au judiciaire. C'est un privilège d'être la première femme à occuper cette responsabilité. Je dois dire que je suis encadrée d'une bonne équipe qui va m'assister dans ma tâche. Et en tout cas, je remercie toute ma famille qui m'a épaulée pendant ce parcours. J'ai une pensée spéciale pour mes défunts parents, surtout pour ma mère qui a tout le temps été là pour me soutenir et m'encourager durant tout le parcours que j'ai fait jusqu'ici. C'est un moment très important pour le judiciaire et pour le pays kan ena nominasion de enn sef ziz. E dotan plis ki, mo bizin dir, se enn moman istorik, parski se la premie fwa ki enn madam aksed o pos de sef ziz. E mo bizin dir li istorik pou mwa osi, parski kom Premie Minis, mo finn ena, donk, le gran plezir pou temwagn, donk, de la nominasion de madam Rehana Mungly Gulbul kom sef ziz. Me sa, li osi mark lefe ki nou ena legalite om-fam. E mo pena dout ki so nominasion, apre, biensir, tou so travay ki li finn fer o nivo zidisier, so konpetans, so perseverans, e li'nn asim so responsabilite o fil dezane, inn amenn li, de par so prop merit, a kot li ete zordi. Sa pou donn enn lankourazman, enn motivasion osi, e enn lexanp a tou bann madam ki, biensir, ena bann laspirasion e kapav persevere, biensir avek zot konpetans, e donk montre ki zot kapav reisi dan nou pei. Bon nouvel pou bann amater lekours, apartir sa samdi la, zot pou kapav swiv lekours lor bann senn MBC. enn akor finn konkli ant MBC ek MTCSL. Pou rapel, swit a enn demann de MTCSL an Kour Siprem, MBC ti interdi difiz bann zimaz lekours. Avek sa denouman la, direkter zeneral par interim Anuj Ramsaran finn dir ki se enn desizion ki pou satisfer bann atant di piblik. Voyez plus tôt. Et c'est parti ! Quelle victoire ! Apre plizier diskision ki la MBC ek MTSL finn gagne, e mo tien a inform lepiblik ki apartir sa semenn la, nou pou gagn lekours e a la satisfaksion di gran piblik, e lepiblik ti pe atann sa boukou, e mo redir, nou fer boukou zefor de de kote, e vwala, se lepiblik ki pou sorti gagnan ankor enn fwa, mo dir. MBC finn pran inisiativ lans deba lor nesesite enn Press Council dan Moris. Lemision Focus yer ti konsakre lor sa tem la. Raj Mittar, bann konseye dan biro Premie Minis, finn dir ki ler inn vini pou pas a laksion ek met sir pie enn Press Council. Jean-Claude Delestrac, ex-redakter an sef, finn dir ki lapres se sel sekter ki non regile, kontrerman a profesion de bann medsin ou mem avoka ki sou Medical Council ek Bar Council. Osi prezan pou lemision, Rabin Boodjun, ex-redakter an sef Ion News, ek Abdallah Goulamali, sarze kour an kominikasion dan Institut Charles Telfair. Anou fer lepwin avek Kavin Tapesor. Press Council, enn nesesite, la MBC inn pran linisiativ lans le deba dan lemision Focus a latelevizion merkredi swar. Lapertinans sa deba la apiy li sir lefe ki Moris kont plis ki enn siek de retar lor premie pei ki ti lans sa instans la, asavwar Lasued. Enn instans indepandant ki ena pou objektif regil lapres e bann media e rann zot responsab, dekourazan insi bann zournalis a fer di sansasionalism, a pibliye bann fos nouvel e a fer difamasion ou ankor sedision. Bann pli gran demokrasi dan lemond finn introdwir enn Press Council depi plizier lane. Pou sit ke kelke-zin, Lenn, Lezetazini, Lostrali ou ankor Langleter ki figir egalman parmi bann 25 pei eropeen Konsey de Pres de Lerop. Dapre Raj Mittar, konseye o biro di Premie Minis, finn ariv ler pou pas a laksion. Donk, seki nou bizin, se laksion. Nou bizin pas a laksion. Mwa, mo krwar ki le travay de fondasion inn fini fer. Nou ena enn rapor, e mo konsey tou bann dimoun ki interese par lakestion, al lir le rapor Media Law and Ethics par Geoffrey Robertson. Robertson, wi. Li deza la, se enn gro travay ki'nn fer par enn dimoun ki ena enn lespri tre larz e tre liberal e ki krwar dan liberte dexpresion. Le travay, donk, de baz, li la. Seki nou bizin, se enn volonte politik e nou pas a laksion. Bann medsin, zot rezi par Medical Council, bann avoka, zot soumi a bann reg etabli par Bar Council. Lapres nepli kapav et linik antite ki pa reponn a okenn instans, dapre Jean-Claude Delestrac, ex-redakter an sef L'Express. Li estime osi ki sertin lapres, zot pa pe respekte zot prop kod deontolozi. Parce que la presse peut pas être le seul corps de métier exempt de toute critique. La presse, li kritik tou dimoun, mais la presse est aussi critiquable. Et il y a des occasions où la presse ne respecte pas les règles, où la presse pas respecté ses propres règles, et donc, il est normal qu'à ce moment-là, il y ait une instance, comme il en existe, comme il y a le Bar Council, le Medical Council, et cetera. La presse peut pas se donner tous les droits sans aucun devoir. Abdallah Goulamali, sarze de kour an kominikasion a Linstiti Charles Telfair, pe estime kanta li ki enn instans regilatris indepandant li plis ki zame enn nesesite, se pou ratrap retar Moris lor bann pei devlope e lor sertin pei Lafrik. Mo salie lademars de la MBC pou lans le deba. Mersi. Dan sfer piblik, dakor, konsernan enn kiksoz ki tre, tre inportan, setadir konsey de pres, ou nou apel li Press Council. Premie Press Council ki fer dan listwar, se an 1916, an Swed. nou tre, tre an retar. Rabin Budgeon, ex-redakter an sef L'Express Dimanche e kofondater Ion News, finn kanta li revinn lor enn etid de persepsion lor lakonfians bann lekter de lapres, ainsi ki lor sitiasion finansier delikat de lapres tradisionel a Moris. Le nivo dan lapres inn bese enormeman. Enn sondaz Afrobarometer ki'nn fer an 2020, ki'nn pibliye an me 2021, dir, tenez-vous bien, ki 60% bann Morisien panse ki se bann news media ek bann zournalis ki pe propaz fos linformasion. Ena enn issue. Kouma nou sorti 80% dimoun ki soutenir lapres, pa tro lontan de sela, e nou retrouv nou dan enn sitiasion kot 60% dimoun panse ki lapres pe propaz fos linformasion, e lapres bizin enn kontrol lor la. Enn lemision plis ki 90 minit diran lakel bann invite finn osi debat lor lakalite zournalism an 2021, de bann fos nouvel ki pe pran de lanpler ou ankor de lazanda d'enn sertenn seksion de lapres. Ken Morgan, dan bann lane 80, ek Geoffrey Robertson an 2013, finn sakenn rekomann miz sir pie enn instans regilatris indepandan pou lapres dan Moris. Sa bann rekomandasion la pa'nn finn pran an konsiderasion. Kavin Tapesar pe propoz enn eta de lie mediatik aktiel ek li revinn lor nesesite enn Press Council dan Moris. Anou get enn extre. Ena plizier rapor ki finn pibliye par bann profesionel indepandan ki demann kreasion enn Media Commission ou enn Press Council pou rezir lapres morisienn. Kapav sit an exanp rapor Ken Morgan ki dat dezane 90 e ki demann enn proze de lwa pou otoregilasion de lapres, ou ankor rapor Queen's Counsel Geoffrey Robertson ki ti pibliye an avril 2013. Li propoz nominasion enn Media Ombudsperson, enn Media Commission konpoze de bann manb indepandan ou ankor enn Press Council. Enn mediater bizin nome de manier indepandant e sieze avek bann evaliater osin enn komision de media. Li pou statie egalman lor bann alegasion bann individi ou organizasion selon lekel zot finn trete de manier inzis ou finn trouv zot lavi prive afekte de manier ilezitim par bann artik de pres ou par bann media elektronik. An out, pou ena enn deli legal datint a lavi prive ki pou swagnezman defini pou garanti ki bann viktim dintrizion kapav reklam enn drwa a enn indemnizasion e labaz pou obtansion enn inzonksion provizwar an matier proteksion lavi prive. Li rekomann osi lakreasion enn konsey de pres ki abilite a ankete e a mem sansir bann ka de kondwit non profesionel. Ena bann konsey de pres, bann regilater de media ou bann mediater de lapres dan bann pei ki pli avanse. Sertin dant zot finn etabli par lalwa, tandis ki lezot, zot zere e peye par bann media zotmem. Manier exakt dont sa regilater la bizin konstitie, li sizet a deba, bizin definir dan ki mezir so bann manb kapav et isi de media ou di zidisier ou di gran piblik. Enn revi de pres diran se dernie mwa revele notaman lapozision d'enn seksion de lapres ki azir dapre bann lotorite an piromann, alor ki kad bann servis finansie Moris ti sou examin pou sorti de lalis griz di GAFI. Ena sertin lartik ki kalifie Moris de Covid Island, lil de la Covid, ki finn egalman note, se a enn moman kot lepei finn rouver so bann frontier a bann touris. Repitasion morisienn o nivo internasional ki finn batir depi plizier lane, li miz setansi a rid eprev. Sansasionalism fer vande, fos nouvel osi, enn sertenn parti de lapres tradisionel e ankor plis sertenn lapres an lign iz e abiz de sa eta de soz la pou veikil bann informasion ki tro souvan erone, vwar tandansiez e mem met an peril larmoni sosial dan pei. Eski ler pa finn vini pou reinvant sa sekter la ki finn tan evolie diran se dernie zane, miz sir pie enn regilater indepandan, eski li pa inpoz li? Otan kestion ki bizin mintenan trouv bann repons o pli vit. Laswit de sa zournal la apre enn poz pib. En été, faites-vous plaisir en savourant les délicieuses glaces Miko en famille ou entre amis. Miko. Miko, bonheur à partager. Un produit made in Maurice. Anou get sitiasion Covid-19 dan pei. 167 ka pozitif finn detekte dernie 24 er, 10 pasian finn admet dan lopital ENT, 914 828 dimoun finn fer zot premie doz vaksinasion, 881 374 dimoun finn fer zot deziem doz, 37 413 dimoun finn fer zot booster doz. Depi mars 2021, 17 861 pasian finn geri. Minister Lasante finn rapel a so personel regagn zot pos. Sa desizion la konsern tou bann ki ti lor vacation leave. Se enn mezir ki finn akeyir favorableman par Dokter Ramchurn, Acting Superintendent dan lopital Victoria. Li finn dir ki bizin asir kontinuite travay fas a bann inprevi kouma absanteism ek pou bienet bann pasian ainsi ki bann manm personel. Anou get kontrandi Jalila Senali. Shakoun Motoura ena 45 an servis dan domenn bann swin infirmie. Dan lopital Victoria, Candos, azordi gramatin, li ti pe travay lor repartision travay, entre autres. Fas a sitiasion saniter, Shakoun dir ki li enerzetik e fier pou kapav servi Moris dan sa bann letan difisil la. Nou travay pa kouma lezot travay, li pa routinn. Nou keep on learning, nou travay ek lavi dimoun. Mo kontan mo travay. Akoz sa, mo konsey bann zenn, rant nursing, li enn bon travay. Fason nou get nou pasian, se nou lapriyer. Pou lit kont COVID-19, bann otorite finn rapel tou personel lasante a zot pos, enn mezir ki konsern bann ki an vacation leave, parmi ena bann infirmie. Le minister inn deside pou fer retourn tou staff dan lopital, ki lor VL, mo ena anviron 894 staff. Si nou met sa 894 staff la dan nou kreno, pa pou ena burnout, apre gouvernman pe pran bann nouvo rekri, pasian ek staff so ratio pou stabilize. Servis pou meyer. Mwa, mo panse servis ospitalie, li pe roul korek. Fade kwa nou pa rant dan bann dimoun ki pe rod tarnis repitasion Minister Lasante. Zot bizin azir kom patriot, koumadir, travay dan moman difisil, parski la, enn period de sakrifis la. C'est sans compter le support de tous nos staffs ici à l'hôpital Victoria, ki nou pe kapav konbat la situation actuelle. Et il est vrai que le workload ces derniers temps-ci inn ogmante. E alor, nou pran an konsiderasion osi ki tou nou bann staff inn met enn bouche doub, e san konte, nou ena leleman de la fatig osi. Konsideran tou sela, nou trouve ke se enn bon desizion ki li kapav ed le servis pou repran a la normal. Finn pran tou bann dispozision o nivo bann ekipman neseser pou personel lasante, pena okenn peniri. Nou ena tou bann lekipman, PPE, mask e bann lezot kiksoz ki nou garde. E kan nou fini, nou al replenish sa Castel. Castel ena enn gran store laba, kot ena boukou lekipman ki nou garde an stok. Li pou dire pandan 6 mwa koumsa. Bizin kone ki dan lopital Victoria pou ena enn COVID block ki pou biento amenaze. Kapasite bann lili pou bann pasian ki ena COVID e ki an izolman finn pas depi 100 a 152. Ena osi enn kinzenn lili adisionel dan linite swin intansif, d'où linportans enn mezir koumsa pou bienet bann pasian ek personel lasante. Setiem edision Salon Internasional Textil finn fer dan Djibouti di 10 o 13 novam. Moris finn ranport pri meyer stilis lor 32 pei avek partisipasion Fashion and Design Institute. Se enn rekonpans ki valoriz talan e kreativite dan sekter textil. Lor plan internasional, kapital Lind dan New Delhi finn ordonn fermtir bann lekol pou enn semenn an rezon polision atmosferik ki finn atenn bann nivo alarman sa bann dernie zour la. Enn konfinnman pou protez lapopilasion li osi anvizaze. Inpe pli boner, bann otorite indienn finn demann lavil pran bann mezir irzans. Apartir lindi, bann lekol pou ferme pou ki bann zanfan pa respir ler ki polue. Anou get nouvel letan, enn divan modere pe sirkil lor nou rezion, aswar letan pou korek, demin matin pou ena bann lapli lor bann oter, pandan lazourne letan pou ansoleye. Lamer pou azite odela de bann resif ek pou ena bann vag 1 met 50. Demin vandredi pou ena enn eklips parsiel ki pou koumanse 10 er gramatin ek li pou termine 16 er 5 dan lapremidi. Soley pou leve 5 er 21 ek li pou al dormi 18 er 29. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. A tre biento.